Faust, Johann Wolfgang Goethe, przekładzie Józefa Paszkowskiego. Przypisanie. Znowu przede mną wy chwiejne postacie, coś cię smętnemu niegdyś błysły oku. Spróbujęż, czy dziś przytrzymać się dacie, czy jeszcze doznam tych marzeń uroku. Wy się ciśniecie, już wy mną władacie, koło mnie wstając spośród mgły i mroku. Pierś mą młodzieńcze wzruszenie porywa, zatchnieniem czaru, co wasz lot obwiewa. Wy mi wskrzeszacie dzieje lepszej treści, widma, z którymi święciłem zażyłość. Z wami powraca jak echo powieści najpierwsza przyjaźń i najpierwsza miłość. Żal się odświeża i skarga boleści wznawia przebytą żywota zawiłość, licząc imiona tych, co nadaremnie goniąc za szczęściem, odbiegli ode mnie. Już dziś tych dalszych śpiewów nie usłyszy grono dusz, które mych pierwszych słuchały. Rozprysło koło dawnych towarzyszy, pierwsze oddźwięki niestety przebrzmiały. Żalu mojego nawet nie uciszy nieznanych tłumów poklask i pochwały. A jeśli jeszcze z tych, co mnie słuchali, jest kto przy życiu, tuła się w oddali. I mnie niezwykła już tęskność porywa w owe spokojne, ciche duchów kraje. Dźwięk się jak z arfy eolskiej dobywa, z niepewnych tonów pieśń moja powstaje. Dreszcz mnie przejmuje, łza po licach płynie. To mężne serce w miękkim czuciu taje. Obecność widzę jakby przez mgłę ciemną, a to, co znikło, zda się tuż przede mną.